Kibono abaibuli bagendera ko bagosemigwa banyara ko bagwesokera kubarikia abana babo kucyasi cy'isukuru ekikwana amaigeriyo y'obubundi gukwana ndizi TV nigo umutreni w'esukuru ya Kitutu Masaba Vocation Training bitanyaribo hatabirenga ngwetera ase amaigeriyo y'ekisemi aranyare ko bagakwana nali bagadiya bene kucyasi aboroki wabo inde kwenyorera obumanyi nabo igo kwenyorera emiremo asa matukale mote abana bangu turi tubakonya gaikirega injira nere toko bakonya banyora help loans banyora scholarships banyora CDF funds kan karja abana ba apply ekere ba chatangashirwe mbago jitigama bagayo mbago konywa ekole chito ya uji computer na serikali national government 100 computers na ndenjire tu abwate chinde chinyinge ikobona tubwate computers chisaine toko nkarija abana batatokora ICT courses baiche na baro bakole course yechi elinde banyore wekonya echinde zikuisto tokova njiri chikorukuna umwana wendego arakole business online gosa colleagues online ari Kenya ga Kitutu Masaba lakini hao colleagues America, Britain and other countries akere bago chaga libaga bali sikubosa form 4 kiba kolire amatemu onye balenga unfortunately mbagende university tigabaiche ga to baje diplomas na ndaba joinie university abayibuli ndatemba encourage maleta abana baino basome anya moko barenda Kitutu Masaba rora activity institution eranga sole iro mwana ujuororo akole course era makonya iwe skill amakonya so bumbuaye libaga na kobera isiko konya tutabuati a big hall tokolke multi purpose hall ego chakonya abana sana asogosomera au kutwara big meetings itotabwate nero ya airire naende ebirasi na bire na bya machoto kea na bire to plan to chitwagache na biro bitokonye naende ntwaga ndo saba emisare kurumbali mbali na biro bitokonye ebirasi bije byagache na biro byo na ntote the national government na the constituency leadership na biro bitokonye baganda bitokonye ase bakonya